Yan. Okay, ready na? Magaling Si to Breezes? Okay. Ready, set, and sabi, go! Bulilit. Bungi. Hindi! Bulilit. Sino yung bungi? Bunot. Hindi! Bulilit. Mabuti. Para mas mainit sa ulo ko yung ulo niya. Lilit. Pogi. Bulilit. Yon. Bote. Okay, pass muna tayo. Pass daw muna. Second word. Dubai. Tuwalya. Ah, dumami ah. Bay. Tumal. Tu. Kanina bungal. Eh, bungal. May. Bay. Bay. Tumal. Pass. Pass. Third word. Tignan nga natin. Tinola. Chocolate. May sabaw. Masarap na ulam niya. Yun sila. Monday. Tinola. Ayun. Kandila. Ah, Ti. Candy. Yeah. Ti. Don't cry. Tinola. Ti. No. Tolak. malapit na. Tinola. Tinola. Correct! Pang-apat. Doktor! Huwag mo na tingnan na masama. Doktor! Doktor! Kumot. Kung mo sa Doktor! kabi eh. Pass. Doktor! Hindi mo ka Pass. makabi. Sine! Lamig. Sine! May pag-asa pang maka 3 points kayo. Sige. Sine! Lasi. Lassie, hindi. Sine! Kalamansi. Hindi. 5 seconds. Bulilit! Bulilit!